Hey, bon siman! Contento di tin boso hunto con nos awe trobe pa otro edicion di Nos Mainta, den nomber di Smith and Dollars Coffee. Nos quier brinda hunto cu bo pa asina ki nos desea bo un bon siman. Spera cu tur hende lanta contento, asina ki awe cumpli otro dia di trabou. Cierto, un tempo cu a lanta masha dushi mes for di oranan di martuga tin yobida y esaki ta continua ainda den curso di awe mainta e prome oranan aki ainda nos por experiencia un tiki di yobida. Ki rato den informacion di tempo nos lo duna tur e informacion tocante esaki. Coriente tambe den e area aki di Balashi, Santa Cruz tambe segun mi a bay un rato den tempran aki net ora bo ta pensa di bay strika bo paña ata. Coriente bai. Ni mori hasi, despues rato la big, bole bai bek atrobe. Asina ki hopi biaha uh, aparatonan ta kima, anto yori atabo manka cabes, paso ken ta para responsabel pa esaki? Yori, no, dame. Asina ta. Nos ta tin un tremendo fin di siman ka kuminsá i naturalmente e, e highlight di e fin di siman ki tabata Festival di Tumba, un tremendo Festival cu a cana manera cana zeta, cu nan ta bisa. Un tremendo festival di tumba caminda Jorien Angela ta bira e Rookie of the Year, composicion di aña y ta bira e reina di tumba. Su prome presentacion y sali dal budum. Hopi hopi bon mes esaki un pabien na Jorien cu su famia y tur esnan cu parpe. Y por cierto, un di nos amigo cu tabata den studio cerca nos djabiana live cu tabata nos amigo Hasham Quincy ta un di esnan cu tambe cu a yuda aregla e bunita tumba aki. Un pabien na dje tambe y henter su team cu a prepara esaki. Den e tumba loco Tyson, Tyson a bay cu e tumba loco pa su di dos aña sigui y esey tambe tabata e resultado di festival di tumba. Ayera tabata tin parada di fantasia, un señor parada, un pabien sigur na tur tur e organisacionnan cu a hiba e muchanan participa den e bunita parada aki dunando un un parada di luho den un creacion masha masha bunita mes, leuk, fantasia, no hopi caro pa e muchanan y nan por a goza. Nos por a mira e grupo di e nos hendenan special cu semper mi ke duna un pabien y un un danki na One Hot One no. Hot One ta e e grupo cu ta compaña nan gratuitamente asina ki duna e e nos hendenan special tambe un oportunidad di subi caya y goza nan parada di carnaval. Masha masha great mes esaki tawata y awor aki ta preparando pa e siman cu ta bin cu ta bay bira e e e Kaiso. No, soca. Kaiso no ta bay tin, ta bay tin soca contest cu ta bay tuma lugar. Asina aki tambe Aruba lo ser reconoci cu su cancion cu ta bay domina nos cayanan durante e paradanan mas grandi. Dus esey ta mas o menos un recap di loke a pasa entre siman. E fin di siman ta tin otro actividadnan tambe cu a hala atencion. No tin tur detaye riba esaki. Mientras tanto na Merca loke ta riba nivel internacional ta cu e menasa, no ya es un menasa, e situacion di e economia, especialmente Mexico, Canada tambe y China, tin un dolor de cabeza aki cu sigur sigur mi ta kere for di cuminsamento of na acabamento di aña nos por a mira diferente economista cu nos ta sinta akinan den programa di nos mainta tambe a papia di esaki. Ku aña binti binti sinku ta bai ta un aña un poko duru ekonomikamente i esaki no ta Aruba, esaki ta mundialmente i sigur sigur nos tambe ta bai sinti e efekto di esaki. Asina ta ban tene kuenta ku esei resientemente den nos notisia nan tambe den telenotisia nos por a nota kaba tin algun remarke riba esaki aki rato tambe nos lo tin esaki den nos mainta informativo. Keda pendiente p'esei. Sin mucho mas nos ta desea bo un bon siman, mas klaro un pabien. Na kada un di bosan ku ta kumpliendo un aña mas di bida, ku Dios drama bendishon. ku boso kumpli hopi mas aña di bida. Laga nos pasa un rato riba nos sekshon di Mainta Informativo. Nos ta pasa riba informashonnan ku nos tin pa kompartí ku bo meinta di gran importansia. Frans Ponson, presidente di Komersiantenan Uní a duna un konferensia di prensa splikando ku ta premirá ku lo tin mas subida riba produktonan di komersio den e lunanan binidero si gobièrnu i bankonan no yega na un solushon pronto. Na Aruba, mi ke enfatisa e koki, no solamente nos no mag kobra e credit card awoki, pero dor ku gobierno no a regla e ley aki, e debit card di e pueblo a bira kasi e suma di e credit card. Ke men nos no por ni kobra e credit card na e turista, pero nos debit prijs, dor ku na Aruba si nos no a proteha e consumidor, a bira kasi mes kos ku credit card. Mi ke splika bon, very kort, kiko esaki ta signifiká. Si mi ta kere komersiante mi mester sinta ku Bank Association, mester sinta ku e bankonan, tin ku bai sinta ku gobièrnu hopi lihé pa bin ku un solushon riba e koki. Mensen, i mi ke bisa pueblo esaki, si no bin ku un solushon, komersiante ta haña nos ta hink'é den e preis. Hinkando den e preis kiko esaki ke men? Si nos hinka e banking fees den mi prijs, tin un otro shete i mei di BBO tin ku bin ariba dje tambe ku nos tin ku pasa pa boso pasobra gobièrnu ta bisa ami ta wak bo total e prijs i bo tin ku paga mi e BBO. Ke men gobièrnu a buta nos skonde e shete i mei den nos prijs pasobra yon hende no ke mustra malo pasobra nos ta bisa ku ta komersiante ta esun ku ta abusa. Banko ke lanta e fees. Pero banco no ta laga mi buta banking charges, so e ta bisa no, bo no mag di but'el, si no nos ta kita machine fe bo. Abo bai scondia den bo prijs, pero si mi scondia den mi prijs, mi tin cu add un otro shete tambe di BBO riba djele. Ke men, si nos no bin un solucion hopi lihe, mi ta spera cu e gobierno nobo cua cu sinta, nos reuni hopi lihe riba e koki. Pasobra si no, tur comerciante na Aruba ta bai hinca e koki den e prijs, ta bai bin atrobe un subida substancial. Banco ta bisa, yam'é kon bo kebra. I un komersiante ke bai yam'é office gasto pa laga nos mustra malu. No, e mester ta banking fees. Nos ta kuestioná si bèrá maske ku nos a firma e koi, si e no por, si tur rònt mundu e ta. Ke mi ta kere nos komersiante ni lo bai yama nos legal advisors kuestioná si esaki mag. Pero mi ta kere gobièrnu hopi lihé banko i mi ke pa banko splika mi, mi ègt ke pa banko splika mi si tur kaminda na Merka e koki ta legal, pakiko na Aruba nos no mag. Mi ke pa banko na Aruba splika mi esei i gobièrnu tin ku atendé ku e koki lihé pasobra si no ta bai tin un subida mane bo ke mi e bebe kon ku bo ke mele e ta bai ta den e preis i ta bai ta un subida supstansial pa e pueblo. Esei nos ke trese dilanti en het kort awe ku nos tin ku atendé kuné hopi lihé. Djaweps siman pasá den oranan di atari na The Movies at Gloria a tuma lugar e lansamento di e documentario di e proyecto Turning the Tide. Un proyecto aki tin e punto principal pa restorá coralnan mirando esaki a conoce un reduccion durante aña. Aruba Conservation Foundation, kendenan ta organisa e organisadornan tras di e proyecto Turning the Tide y Coralnan di Aruba Coralnan Artificial. CEO di Aruba Conservation Foundation tambe y Wings Global Media Ta esnan enkargá di kreashon di e dokumentario aki ta konta nos mas riba e trayektoria di e proyekto kaminda despues di dos aña nan ta logra logra di finalisá e proyekto aki. Torneo Tai ta eigenlijk e clausura nos por yama tambe, nos proyecto cu a dura dos aña pa restaura coral y mangelnan aki na Aruba. Anto esaki ta parti di e proyecto tambe pa nos por trece mas concientisacion y trece comunidad hunto pa eigenlijk inspira y forma parti tambe di naturalesa y pa yuda conserva esaki. Every part of nature, from the smallest coral to the tallest mangrove, is a promise to the future, a living testament to the importance of its care and preservation. Our world is at peril. You know, nature is really impacted by the human species. Eigenlijk ta pa touch bo curason y bo ser mas aden, pa asina nos por yuda eigenlijk na conserva naturalesa. E ta cuminsa manera bo wak, nos a cuminsa cu un grupo di cuatro partners y mas y mas voluntario a join na caminda y mas compania tambe a join pa yuda nos. Dus esaki ta eigenlijk locual e ta e energia positivo cu nos kier crea pa reconoce e importancia di naturalesa, e balor di naturalesa pa nos bida y tambe asina pa yuda restaure y conserve. I think it's very important to show the kind of work that they're doing for the next generations to come, to kind of get inspired and maybe also be activated to restore nature. I think there's a couple moments in the documentary that are, you kind of get emotions out, and those are the, the most special moments. But it was always very important for me to get close to people. I think in a documentary setting, you really need to get as close to your subject as possible. If your camera is right next to them, you're capturing it. And that, that's kind of how you get close to the people as well. And you kind of dig into their into their personalities and what drives them. That is going worse and worse and worse, or can I really maybe also make a change? Mi sa con malo e ta, con den ki estado e ta. Really was kind of shocked. A lot was gone. Mayan ta nos mesun yunan, nos mesun chikitonan mester bin pa wak esakinan, konservá i preservá loke nos tin awor aki pa futuro. Tabata un momento hopi emocional, casi dos aña ta traha riba e documentario akinan y nos ta contento cu awe nos por a trece e mensahe di restauracion di naturalesa na e comunidad di Aruba. E ta trabou hopi duro, e ta rekerí hopi esfuerso, dedikashon, pashon i amor, pero mas ku tur kos e ta rekerí hende bini huntu pa por hasi e trabou aki. I mi ke duna un invitashon kordial na henter e komunidat di Aruba pa por fabor tuma un momento pa bin presensiá e dokumentario aki produsí na Aruba, filmá na Aruba, pa Aruba. E ta e ta estrená dia 31 di yanüari, dus mañan, pa dos siman te dia dieskuater di febrüari na The The Movies at Gloria, na Renaissance Marketplace i tambe na Principal, dos biaha pa dia. I di bèrdat e ta algu ku bo no por pèrdè. Si no ta tur hende ta konektá ku naturalesa, pero mi ta kere ku e dokumentario aki si lo move bo pa Pa stima nos naturalesa. Aruba ta hopi bia, nos no ta para keto, nos ta gusta compara Aruba cu otro paisnan hopi grandi, por ehempel un Africa unda bo tin bestianan grandi cu bo ta waya olifante etc. Pero na Aruba nos ta bisa na Aruba nos tin the tiny 100. Si bo bay poco poco, si bo tuma bo tempo, bo ta wak asina hopi bunitesa di flora, fauna, cu tin biaha bo ta keda hopi sorprendi y ta echt keda na cada un di nos pa tuma e tempo ey di berdad y drenta naturalesa, bay cana un rato, e ta pone bo sinti calmo, e ta ground bo, pero tambe pa bo sa cu eigenlijk naturalesa ta parti di nos como hende humano. Y ora tin oportunidad, haci trabou boluntario. Nos semper ta pone e tipo di yamadanan akinan riba nos Facebook, follow nos riba Aruba Conservation Foundation y pa cualkier trabou boluntario nos semper ta mas cu open pa welcome diferente hendenan. Zo hadden we bedacht. Oei, boom. Racing my heart a little actually. But I think there's always glimmers of hope, and I think this project is definitely one of them. Every individual has the power to contribute to the restoration of our natural world. Change starts today, and together, we're turning the tide. Turning the Tide, busca un oportunidad pa bo mira e bunita documentario aki. Durante un anochi special organisa pa Arubaanse Voetbal Bond, Haci entrega di e badge oficial di FIFA na tres arbitro di Aruba, despues di basta preparacion intensivo, Rick Angel de Leca, Jade Salamatin y Tristan Vermeulen awor ta parece riba e lista internacional di refereenan di FIFA. Ocasion hopi special. Nos tur sa cu tur aña FIFA ta anuncia e refereenan di cada federacion cu ta subi e lista di referee internacional. Nos tur sa e ultimo 10 añanan nos tabata tin tanto Ricky Deleza como Jade Salamantin riba e lista. E aña aki a bira hopi mas special. A subi un acerca, un hoben, Tristan Vermeulen, cu un referee a cuminsa 2 aña pasa, pero mirando su prestacionnan a duna un bon impresion na e instructornan di FIFA. Y esey a pone tambe cu pa e aña 2025 nos bay tin tres referee riba lista internacional, di cual señor De Leza ta como central y e dos asistentenan cu ta Jade Salamatin y Tristan Vermeulen. Well, ami ta hopi orguyoso. Nos a lucha duro pa basta tempo caba. Nos tin 7 aña cu nos no tabata tin un trio. Y awor aki nan ta prome biaha despues di tanto tempo cu nos tin un trio atrobe. Y esaki ta danki na nos trabou duro cu nos ta desplega y cu tambe ja, e empeño di e referee mes tambe. E ta hopi aña di esfuerso, vooral ora bo tin cu haci parti fisico, manera nan ta bisa, ora bo ta di FIFA, e parti fisico ta bo paspoort, dus si bo no logra e fisico, e ta bira hopi dificil pa bo cay den aanmerking pa subi e lista di FIFA. Dus e parti mas duro eigenlijk, fuera di sa tur e reglanan, e parti mas dificil ta mantene e condicion fisico y sigur mas aña pasa, edad ta bay contra bo tambe, dus e ta un esfuerso un poco mas grandi, pero for di 2015 te awor aki, esaki ta bira 11 aña cu mi tin e badge FIFA. Dus te awor aki nos ta manteniendo e condicion y e rekisitonan cu ta rekeri pa bo ta un referee FIFA. E ta un esfuerso hopi hopi pisa. Mi a dedica mi mes na dje, mi ta un persona cu unabes mi set mi mind un meta, mi ta bay pa 100%, mes con mas pensa aki, unabes cu mi a yama door di API, API a acerca mi, bisa mi si mi ta interesa, mi di, "Bo sa, mi ta bay check it out," m'a check it out, anto unabes m'a gusta, m'a wak e meta cu mi por yega na dje, m'a wak cu mi por yega na algo grandi, anto mi di, "Bo sa, mi ta bay pa 100%, si mi logra, mi logra, si mi no logra, mi ta bay pa e siguiente cos." Pa mi ta un logro largo, hopi bon pa mi mes, door cu ta no ta un of dos, pero 11 aña largo mi mester dedica mi mes pa e funcion aki y m'a logra y ban wak cuanto aña mas. E mi tin ta bo pone bo tempo, dus zorg pa bo ta fit, bo sa bo reglanan, etc. Pa mi ta spera un dia mi wak mas referee tambe subi lista y ja, y pesey mi ta hopi contento tambe di tres a logra y e futuro tambe, no? Dus ami cu Ricky ta bay mas pa aña, pero no sa cuanto, dus ban wak. Y nos ta continua cu mucho mas di nos Mainta Informativo, di un entrevista cu Jean-Pierre Faro di Aruba Racing Academy. E ta conta nos riba e carera cu nan ta organisando pa fin di siman. Esaki tin meta di yuda e ganado yega na un nivel profesional den exterior. Tambe señor Faro ta conta kico tur e organisacion Aruba Racing Academy ta ofrece na hobennan cu ta desea di participa den deporte di karting. Well, Racing Academy ta esey, ta bo ta paga un monthly fee, e ta 150 pa luna. Esey nos tabatin aña pasa, el a subi un tiki, pero nos ta zorg pa muchanan tin un kart pa core, safe, nos ta siña nan safety di racing nan. Despues ora nan bay mas leu, nos siña nan con pa core, tuma e bocht, con pa primi e throttle, con pa primi e brake. Dus nan un monthly fee, anto all in nan ta bin siña con pa core e kart. Y si e gusta, mas mi sabi mucho ta cuminsa cu algo, si nan gusta mas, pero si e gusta, anto nos kier pa yuda nan, facilita nan pa cumpra un kart. Danki na Jossie Motors cu support nos masha hopi mes y Honda y tambe Bushiri cu ta yuda nos, nos tin kart cu nan por cumpra un kart aki na mes y nos ta yuda nan pa make sure cu nan cumpra e cosnan corecto. Karting berdad, nos bisa e no importa cu tin su costo cune, pero cu sabiendo ki pa hasi, con pa hasi, derecho diferente piesanan, nos ta yuda otro cu bon masha hopi mes, e ta yuda mantene e costo abou, anto asina tur hende por disfruta di e kart. Weekend awor boso tin boso prome carera di aña 2025. Conta mi di Esey ta nos prome carera di Road to Pro. E ta shete carera, shete weekend nos tin durante e aña aki nan. Sorry, disculpa, nuebe carera. Anto e ta un un series ku ta bai feed into un ladder program. Kiko esei ta? E personanan ku gana den e series akinanan, su bai tin tres sienta, ta haya un chèns pa bai tèst na Merka den un Formula Car. Anto einan ta kaminda ku e persona ku gana full e series, dus tur tur weekend tin e amount di punto ku el a gana. Nos ta hib'é Merka e siguiente aña binti binti seis pa nos tèst den un otro kategoria, kategoria mas haltu, ku ta sigui krese. Dus nos ta kuminsá den Formula, kuminsá Formula Open, asina sigui bai sigui bai Formula Mazda, asina. Dus esei ta e series akinan. Anto kiko ta pasa? Diferensia di e aña akinan ta ku nos a strukturá tur kos. Dus nos a usa reglanan di SCUSA, ku ta Supercars USA. Nos a sera e e áreanan ku ta restricted, no ta ken ku ta por djis yega yega pista. Safety ta e number one thing ku nos nos a zòrg p'e. Pasobra kòrda bon, ta un karera ta, e outonan por bai entre shen, shen i sinku kilometer pa ora riba un stretch, depende e kategoria. Dus nos ta make sure ku tur kos ta nètjes op rei, anto ke ta fair tambe. Dus nos ta check, nos tin un technical inspector ku ta make sure ta check e motor, ku tur motor ta igual, ku no tin cheating pa pa haya ventaha aki aya. Dus e e bataya ta bira riba e pista, kaminda ku driver skills ta loke ta bai konta un gran parti. Ki kon ki dia ku di ki dia kareda nan ta, di ki ora pa ki ora? Nos ta kuminsá djasabra, ocho ora i mei mainta ku practice. Mainta practice, despues di merdia nos ta kuminsá ku heat uno ku ta e kareda, ègt kareda mes. Despues ta bai pa qualifying, sorry, qualifying despues bai pa heat. Despues djadumingo ta kuminsá atrobe ocho ora di mainta, nos ta kuminsá ku warm up sessions di tur e kategorianan. E ta bai den un heat atrobe, bai den pre-final, final. Nos te awoki nos estimation ta e ta kaba pa sinku ora djatardi, kareranan ta full concluded. Trofeo, ceremonia cu tur e conan. Dus nos ta echt, nos ta post tambe riba nos social media cu ta Aruba Racing Academy 297 riba Instagram. Nos ta post tur e informacion einan pa hende sa exactamente ok, tal ora tal cos ta pasando, tal ora tal cos ta pasando, paso pa nos cana netjes. Laga nos ban wak un rato kico ta kico di nos tempo. Nos Tempo ta un presentacion di The Specialist. Laga nan check bo bista y salud di bo oido completamente gratis. Pasa cerca nan den Cayena Mall na Dakota of yama telefon dos nobenta binti binti pa traha un cita. Solo a sali awe meinta sinku minuut pasa di shete y esaki ta nos situacion di tempo general pa awe djaluna tres di februari. E área di preshon atmosfériko den Karibe awe mainta entre seis or pa diesdos or mei anochi ta varia rònt di e preshon normal pa nos posishon geográfiko. Esaki ta sufisiente pa nos tin un kondishon klimátiko stabil ku un aire úmido durante henter dia ku ta varia entre 67 te ku 84%. Probabilidat pa yobida awe durante dia ta 69%. Pa awe djaluna e dia habri un poko nublá ku un yobida pasahero ku a varia di lokalidat durante oranan di mainta tempran. For di e momento aki nos tempu ta varia entre parsialmente nublá i solo. Bientu ta for di direkshon pariba ku un forsa di bientu di 30 kilometer pa ora. Segun un pronóstiko pa awe, ta mira un posibilidat pa un yobida pasahero ainda promé ku diesdos or di mèrdia. Despues di mèrdia nos tempu lo keda entre solo i parsialmente nublá. Den oranan mas atardi ainda tin un chèns di 43% pa un yobida pasahero òf keda parsialmente nublá ku solo te ora e baha i dispidí den horizonte. Solo ta baha awe tardi seis ora i 41 den direkshon west-zuidwest. Awenochi shelu ta kla ku leu leu pasada di algun nubia i por disfruta di e streanan. Biento ta for di direkshon pariba ku forsa di 26 kilometer pa ora. Mirando ku e probabilidat pa yobida ta 74% awenochi, ta un indikashon ku tin un chèns haltu ku por spera un yobida di durashon kòrtiku aki aya. E informashon general pa e djamars aki 4 di febrüari, e dia ta habri parsialmente nublá ku solo ku 63% chèns pa un yobida promé ku mèrdia. Despues di mèrdia nos tempu ta keda parsialmente nublá ku solo te ora ku e baha. Djamars anochi ta mustra un anochi ku poko nubia i un chèns chikitu di 9% pa un stòf di awa. Biento ta for di direkshon pariba ku un averahe di forsa di 30 kilometer pa ora ku un sensashon un poko friu. Pa mas informashon di nos tempu bo por subi e página di Meteo riba Facebook kaminda nan ta aktualisá e informashon di tempu dos biaha pa dia. Shen aña pasá nos a hasi un promesa pa ta aki pa bo. Nos a mira bo famia krese generashon tras di generashon. Un siglo di komprondementu di kiko ta bo nesesidat. I nos lo ta aki ku bo pa un otro shen aña mas. Ta p'esei e selebrashon aki ta asina grandioso, pasobra un Centennial ta resiliente, ta stima su komunidat i su kultura. Nos ta soñador, nos ta triunfador. Nos ta Centennial, Aruba Bank. With Satan on the road, this carnival we got to link up. People come together, everybody hands up. Link up, den carnaval 71. Link up, link up, Satan conectando. Lora Juve nos ta bay. Link up, link up, Supicaya nos ta bay. Link up, link up, cu Satan nos ta link up. Satan, aportando. Satan, conservando. Satan, Satan conectando. Esaki muy especialmente pa nos yama bon bia mas. Bon dia, bon bini den nos edicion di nos mainta. Un pabien, claro, nos a sigui manda pabien na cada un di bosan cu ta cumpli no aña mas di bida. Dos siman pasa nos ta tin e tremendo festival di tumba di nos muchanan. Tremendo, tremendo. Masha, masha pabien na cada un di e muchanan aki. Ayera, por cierto, den parada nos kier a djis mention esaki. Ayera den nos parada di fantasia nos a haña hopi, hopi great cu tin algun di e bandanan cu ta hinca nos muchanan, pone nos muchanan despues cu nan a a inverti asina tanto tempo den compositor, den bisti trahe y canta nan cancion y duna nan oportunidad, ta parada di mucha, ta cosnan di mucha, laga e muchanan subi trucknan asina aki pa canta nan cancion y compaña e gruponan di mucha. Esaki ta algo masha masha great mes pa wak a sucede. Por cierto, Durante e e fin di siman ku a pasa tambe riba Canal 23 nos por a pasa henter e festival di tumba di nos muchanan ku nan a gosa i nos tur a gosa di esaki, pero nos keda tòg ainda nos a duna bo un tiki di juice aki awe mainta ku un recap di kosnan importante ku a sosode durante e festival di tumba di nos muchanan. Ban wak esaki. Lanta bai wak Caribe ricibi bo bendicion Gradicido pa nos bida Carnaval y su union Yega! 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 Carnaval e muchanan Pasa bon pa nos disfruta Aruba den gloria Lekker ay ke bunita Bandera Bo ta mira color? Bo ta sinti muziek? Bo ta sinti e tumba? Matami tin bida! 435 punto. Hasta aki, bo tumba infantil ganador. Bendicion ta un palabra, mi palabra favorito, e palabra mas usa den mi bida diario. Bida ta un bendicion, carnaval ta un bendicion, ay aki ta 71 aniversario. Banda! Tres, dos, uno, lose! Nos tumba ganador! Tremendo, tremendo. Cada bia bo wak e e buchanan ki participa bo bisa wow, nos tin un bunita talento. Dios drama bendicion riba e muchanan aki cu nan mayornan naturalmente sigui pusha nan pa asina ki nan por haña oportunidad pa haci e bunita trabou cu nan a haci dos siman pasa. Y manera cu nos a bisa atrobe, ayera nos por a mira un ehempel di algun di e muchanan chikito aki cu haña oportunidad di subi e trailer di e bandanan grandi y canta pa e e muchanan den parada di mucha. Bo sa para canti camino un rato cu nos a observa esaki, bo yega e pensamento mester bini un forma cu e muchanan aki tur cu ta participa den den road march y tambe tumba, partié pa diferente pone un manera un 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 must na tur bandanan musical ta parti e muchanan riba cada un di e gruponan cu ta e bandanan cu ta acompaña e muchanan aki anto Train e cancion den mucha pa e mucha canta, asina ki durante henter e parada e muchanan aki por canta un par di biaha nan cancion pa e muchanan por baila. E ta djis un pensamento, tin ta haci el e caba awor aki, mi ta spera cu e bira un tiki mas grandi pa e muchanan por participa y goza mas esaki. Por cierto, mi a caba e informacion cu e djasabra aki, ocho di februari, pa Ochor di anochi riba Canal 13 lo ripití e festival grandi di tumba. Pone nota di esaki, awe e djasabra aki ocho riba Canal 13 pa ochor di anochi tin ripitishon di e tumba i su manesé djadumingo riba Canal 23 pa diodosor di merdia lo ripití e festival di tumba grandi ku a tuma lugá djasabra ku a pasa den Balashi Beer Garden. Promé ku nos bai ku nos guest ku ta akinan, nos ta kombersá ku nos amigo di Telefon pa Hubentut. Nos tin tambe duna un pabien na e señora i tambe segun mi reina di karnaval pa distrikto di Sabaneta dia bièrnè pasá nan a koroná esaki. Esaki muy en partikular ku nan lo bai ta esunnan ku ta enkabesá e parada òf e jump up ku ta bai tin den distrikto di Sabaneta den kurso di e dianan ku ta bai bin. Nos ta bai konta bo mas di esaki na momento ku esaki ta huntu ku nos. Telefon pa Hubentut ta huntu ku nos. Konta ruman. Danki, danki pa e oportunidat. Sí, nos ta ei atrobe, meskos ku tur ora, tur aña, tur momentunan ku nos ta haña importante pa komunidat sa di e trabou di un tres un, nos ta haña e oportunidat, nos ta hopi kontento ku esei, ku nos mayinta ta Duna asina hopi chèns pa laga sa kiko un tres un ta hasi. Algo ku tòg ta leuk, un tres un ta e nòmber nobo di telefon pa Hubentud. Fe e aña aki nos no ta usa e number telefon pa hubentud mas, pero 131. 131. Aha, anto ora nos a cuminsa cu esakinan na e diferente scolnan, eigenlijk aña pasa caba, hobennan tambe ta splica nos si, pero nos sa caba cu boso ta 131, dus boso, e no ta un cambio dje grandi, boso no sa cu boso ta 131. No, pero mi ta comprende cu boso tin un meta pakico esaki ta haci. Aha, corecto, corecto, nos tin dos meta eigenlijk, e prome ta cu nos ta haci hopi, hopi mas cu solamente e yamadanan na e telefon number 131, dus e kindertelefoon, e telefon pa hubentud, a crece asina hopi, dus internacional tambe nan ta splica nos mane boso ta telefon pa hubentud, pero boso ta duna charla no solamente na mucha, pero tambe na professionals, tambe na adulto. Banda di esey boso tin proyecto pa tata, no solamente na Aruba, na Aruba natuurlijk principal, pero tambe nos a haci na Saba y Statia. Dus ayanan bo ta wak cu bo ta e dos cosnan aki so cu mi ta nombra, ta hopi mas cu e yamada na e kindertelefoon Aruba. Dus p'esey e nomber 131 ta ilustra hopi mas kico tur nos ta haci den nos area. Mi ta comprende esaki awor cu bo ta bisele pasobra cu e no ta simplemente bo ta tende, bo ta atende cu e hubentud, pero bo ta bay na e mayornan, laga nos pone asina aki, y tur otro Casonan. I ta net e bon momento pa nos por papia esaki. Kiko ta e plannan ku boso tin pa binti 24 i awor aki muy en partikular hopi atenshon ta na nos muchanan pa e temporada di karnaval. Korekto, korekto. Den e temporada di karnaval tog ta algo kultural. E ta parti di nos kultura, e ta parti di nos ambiente, algo ku ta wordo mirá komo positif. Anto esei tambe un tres un kier laga sa ku nos por Asta si e ta parti di nos cultura, scherp aan mas, duna mas informacion tambe prome cu nan bay na e lugarnan ey. Nos sa cu, of ya, mayoria hende sa cu telefon pa hubentud, 131, ta e lugar cu nos ta traha preventief, dus prome cu un problema presenta, eigenlijk nos kier ta informa caba pa e problema no bira grandi. Ya, anto ora nos ta papia di peer pressure, dus presion di grupo, esey ta sosode den carnaval. Riba e momento nos ta papia tocante drugs y alcohol, tambe ta un tema cu Telefon pa Hubentud 131 ta papia tocante di dje, tambe ta algo cu nos ta wak den e ambiente di carnaval. Banda di esey nos sa cu norma y balor ta hopi importante pasobra bo kier participa den un cos cultural, pero nos sa tambe cu tin ora e musica, e bailamento, e bisti por ta un tiki diferente cu e norma y balor hasta den carnaval ta. Dus p'esey nos ta duna informacion tocante di e norma y balor tambe. Un cos cu ta importante pa 131, nos no ta bin pa bisa kico e reglanan ta. Nos no ta ey pa bisa esaki ta e norma y balor, esaki ta peer pressure, esaki ta. Nos kier pa e hobennan, e personanan cu ta haña e chala, cuminsa pensa pa nan mes. Unda mi ta pará? Kiko mi ta haña bon? Kiko mi no ta haña bon? Pa riba e momento ku nan ta den e parada, riba e momento ku nan ta den karnaval, riba e momento ku nan ta den gruponan di peers, otro persona di mas o ménos nan edat, nan por sa kaba, esaki ta mi límite, no riba e momento ku bo ta aya den awo bo mester bai buska bo límite. Dus esei eindelijk nos ta kier hasi ku e charlanan, e proyektonan den e temporada aki di Carnaval. Kon boso ta midi resultado di tur e charlanan a bes di tur e añanan ku a pasa ku boso tin éksito òf nò na unda nos tin ku bai pone mas atenshon? Esei nos ta wak den nos proyektonan. Bijvoorbeeld un voorbeeld di esei ta e proyekto di Stop Termento. Esaki ta un di e promé proyektonan di 131 tur e añanan pasá, 25 aña pasá ku nos a kuminsá. Nos ta wak ku e skolnan sa ku 131 t'ei pa duna informashon i tambe proyekto pa laga e tèrmento na nan skol bira ménos. Dus promé ta e kontakt ku e professionalsnan, dus nan sa ku nos t'ei pa e proyekto i pa e tópiko aki. Despues di esei, dor di e proyekto nos ta wak, nos ta midi, bijvoorbeeld ku huntu ku CBS, Centraal Bureau Statistieken, ku ta hasi un voormeting tokante di tèrmento bijvoorbeeld, òf tokante di peer pressure, òf tokante di heet het, violensia den tur diferente manera. Nan ta hasi un vooronderzoek. Nos ta hasi e proyekto, despues nos ta hasi un tussenonderzoek òf un naonderzoek, i un aña despues nos ta ripití e onderzoek aki, pa asina nos tin tres meetpunten pa laga wak kon hopi bia e proyekto mester bin bèk, kon nos por trae un tiki mas serka den e komunidat òf e grupo ku nos tin dilanti di nos, anto asina nos sa e afekto di kada proyekto di 131 den nos komunidat pa e gruponan ku ta hasié. Ya, un kos tambe, nos ta hasi. Dos meting. Nos ta hasi un meting ku e muchanan ku a haña e proyekto i nos ta hasi pareu un un meting ku e muchanan ku no ta bai haña e proyekto tampoko. Pa asina bo sa tambe un grupo ku a hañ'é i un grupo despues ku no a hañ'é, anto ayanan e bo ta wak un meting ku ta dal den e grupo ku a hañ'é, anto esunnan ku no a hañ'é a keda meskos, dus ayanan bo tin un efektive meting di kon bo proyekto a traha den e skol, den e área ku bo ta hasié. Hopi bon. Bo sa, durante e ultimo programanan, durante ya for e kuminsamentu di aña aki ku nos a kuminsá ku programa, hopi ta organisashonnan manera Telefon pa Hubentut i otronan ku tabata den e show aki, nos a hasi programanan spesial kaminda ta poniendo atenshon muy en partikular na hibamentu di bo yu durante e temporada aki di karnaval. Espesialmente pa muchanan hopi chikitu, bou di sinku aña. I bo sa, ayera Canando un rato durante e e parada di fantasia bo ta trobe topa mayornan cu nan baby. Anto bo ta puntra te con leu of con hopi mas o bosnan como organisacion tin cu keda bati e martiu bisa por fabor busca un manera pa e baby no bini parada pasobra ya weliswaar bo ta Pone kos na su orea, weliswaar bo ta kuid'é, pero e vibrashon di músika, por sierto, m'a hasi djis un un tèst ku meting di e zonido. Ayera e muchanan generalmente nan tabata pik den 85 desibel. E ta salud? E ta saludabel pa e muchanan? Sí òf nò? Bosnan ku tin mas eksperensia den esaki, Ki ta bo opinion riba di? Esaki ta tur topiko, tur fundashonnan ta bati nan kabes por ta na mesun lugá, ripití, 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 ripití. Mas bo no por hasi. Ya, no lubidá, e no ta un un informashon ku nos kier pa hiba den tur e topiko, nos kier un kambio di pensamentu. Anto un kambio di pensamentu no ta bai lihé pa un komunidat. Ya, un grupo di hende ta komprondé mas i mi sa sigur tambe, hopi bia nos ta wak e parti negatif pasobra tin baby ainda ayanan, pero ta ménos ku por ta ocho aña pasá. Dus e positiviteit, e panda positif tambe, un tres un tambe kier onderstreep. E ta birando ménos. Nos ta wak ménos komportashon asina. Nos ta wak kada aña ménos Tienermoeders, bijvoorbeeld, nos ta wak menos muchanan, hobennan, por ta teenagers, burachi den carnaval tira riba kaya. Nos ta wak esei ta birando menos. Dus nos mester pone e insteek tambe riba un manera mas positief, no solamente un tres un, pero tambe fada ku ta hasi un bon trabou pa laga e huzamento di alcohol i droga, e ta bahendo, e ta birando menos. Riba e momento nos ta papia tokante di Aktonan seksual bou di diferente edatnan den e temporada di karnaval, nos ta tende ménos storia di esei. Esei no kier men ku nos mester stòp anto ta kontento, no, oke, nos a logra. Keda sigui ripití anto ku huntu, fundashonnan huntu, gobièrnu huntu, smak, músika, tur huntu, ku huntu nos por laga e kambiamentu di pensamentu di nos komunidat bai mas leu. Asina so Bo por logra un cambio. Informacion ta bon, pero cambiamento di pensamento ta mas importante cu esey. E sigur sigur. Na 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 final di e dia ta e mayor of e ta e adulto ta keda responsabel pa e futuro di e criatura. Den ultimo minuutnan cu nos tin, kico ta e programanan cu ta ainda pendiente pa e aña aki? Un tres un ta sigui natuurlijk ku e charlanan. Nos a haña aña pasá mas ku 325 charla, esei ta tremendo, ta masha hopi, esei ta un top. No tin otro lugánan ku ta duna asina hopi charla den un aña. No lubidá tambe un tres un ta traha ku tres persona, James Snake, Kimberly de Cuba i Sherman Miljard, esei ta tur tres. Banda di esei nos ta sigui ku esei, nos yudansa internashonal Atrobe nos a haña un bel aan de deur di Hulanda, Koninkrijk Hulanda, pa yuda nan na Bonaire, Curaçao, Saba, Statia, Sint Maarten ku e trabounan ku un tres un ta hasi akinan na Aruba. Esei por ta e kinderhulplijn, e un tres un mes, banda di e kinderhulplijn mes. Banda di esei e charlanan, meskos ku Best Dad Ever, pasobra e vaderschap, e komportashon òf e E meidun di un tata den su gezin, no solamente na Aruba aki, nos kier pa bai ta mas fuerte anto mas halto. Bonaire, Curaçao, Saba y Statia ta mak mesun problema, mesun comportacion cu nan kier mas dilanti. Esey ta un proyecto cu nos ta internacional bezig cune y tambe nos ta wak Violencia cu ta rond di nos, por ta ta discriminacion, pushando afo diferente hende, awo door di America, Trump, esey ta bira un topico hasta mas grandi e aña aki, hasta pa un isla cu ta hopi cerca di e problemanan aki, e ta bay bira hopi mas grandi. Dus nos ta preventief bezig caba cu topiconan asina y banda di esey natuurlijk papia, comunica, laga sa con bo ta sinti, pasobra esey ta e prome stap di laga un situacion bira mas bon. Ya, dus esey un tres un ta keda sigui haci e aña aki cu e yudansa di tur e scolnan, centro di bariosnan, tur e social workersnan, tur caminda cu sa e telefon number di un tres un pa asina nan por contact anto traha hunto cu telefon pa un tres un. Hopi great mes. Sherman, hopi hopi danki. Bo mester sa, ta o aña kuminsá? Sí, sigur, sigur. Nos ta den e de dos luna kaba di e aña aki, durante kurso di e lunanan ku ta bin, nos lo bai tende hopi mas di boso. Danki, danki pa e oportunidat un bia mas. Nos ta bai kontinuá ku mucho mas. Nos ta bai pa Rosetna ku nos tip di dia pa asina ki bo lanta ku e dushi energia, hasi un poko gimnastiek, semper ta bon. Ban pa Rosetna. Feliz dia, welcome un bia mas den nos seccion di Nos Fitness. Akinan cu Coach Rosetta, mi ta situa akinan na Hartley Fitness Coaching Studio na Dakota Shopping Paradise. Awe nos ta bay haci un workout cu e palo aki. Na cas nos tin hopi, por ta bo no ta usando e, of di e pali basora, e pali mop, kite un rato y bo tin un palo cu bo por usa. Ki nos ta bay haci? Nos ta bay haci movecionnan pa los e curpa. Bo ta bay tene bo man na e palo y nos ta bay draai na banda, cuatro, un banda so, tres, very good, dos y uno. Mesun cos e otro banda, cuatro, tres, dos y uno. Ok, nos ta ban cu e man ariba, reach up, uno, bin cu de abou, dos, esaki ta dilanti, tres, cuatro, hopi bon, cuatro mas, bo ta reach out mas cu bo por, very good, tres, dos y uno. Ok, akinan bo ta bay cune patras, anto bo ta bay trek e abou. Wak con mi ta haci ele? Uno, bay bek ariba full. Dos, tres y cuatro. Y bay cune ariba. Nos ta ripiti un bia mas. Cuatro, tres, dos y uno. Y bay cune ariba y poco poco bo ta trece abou. And release. Yes? So esaki ta basic algun moves cu bo por haci pa los e curpa. Vooral mainta ora bo lanta, e lomba ta un poco stijf. Kere mi e ta yuda hopi bon. Ami a mustra boso esaki para, pero bo por haci esaki tambe ora bo ta riba bo lomba, riba cama. Si bo tin e palo aki vooral ora cu bo brasa, bo sa, e ta tight. E ta yuda masha hopi mes pa alivia esaki y e palo aki ta un manera hopi simpel. So, nos ta ban ripitié un bia mas pa si bo a lubida, anto nos ta ban hacié hunto, ok? Dus nos ta bay na banda, cuatro, tres, dos y uno. Corda ora bo ta haci e movicion semper bay abs tight, e pecho ta ariba, dus no asina. No, postuur. Ya, aki. Dos mas. Hopi bon. Ya, si nos ta aki nan, nos ta bai kuné ariba. Nos ta hasi cuatro. Tres, dos y uno. Bai kuné ariba y awor patras. Cuatro, tres, dos y uno. Y bai cune bek ariba y poco poco nos ta trece bek abou. Yes! Hopi bon trabou. Keep it up. No give up. Cora bon, nos ta start. Si ta por prome bia cu bo haci esaki, aplauso. Sigui. No give up. Small steps. Bo ta bai mira e resultado. hopi hopi lihe. Ok, masha danki pa sintonisa y nos ta topa otro next time. Danki Rosatna pa e tipnan di e dia di awe. Ora nos ta papia di gymnastiek, kosnan ku nos tin ku hasi pa nos mes. Mi tin un gran konosí, un gran amigo di hopi aña kaba i awor aki inkreibelmente diesinku aña ku a bini un un fundashon, a bini un organisashon hunto ku ta duna nos hendenan mas edat e oportunidat di hasi algo tambe pa mantené e kurpa i fit. Rudy Leijser ta ku nos. Rudy, bon dia. Bon dia, Ivan. Movemento pa Bida, diesinku aña kaba na kaminda. Korekto. Dia diesun di febrüari nos ta bai selebrá diesinku aña. Den e diesinku aña nos a hasi hopi kos. Si nos mester bai atras, nos a weta kiko nos a hasi. Nos a kuminsá chikito, nos a kuminsá ku un aktividat na Nort, Esei ta na Centro Bario Noord ku pa e grandinan bo move 55 aña. E edat ei nos a tuma pasobra nos a weita na CBS, nos a bai averiguá kua ta e edat ku mester mas ayudo i ku un edat ku no ta haya diferente, no tin antbòd pa nan. I ora nos a chèk ta 55 aña. 55, relativamente yòn ainda. E tempu ei, e tempu ei nos a bisa bo sa laga nos kuminsá, nos a kuminsá na Noord. I despues nos a kuminsá den sinku bario. Nos tabata sinku di mei di mainta, sinku bes pa siman. Nos a nos a drai pa sinku seis aña, ta bai bon, ta paga su mes. Despues nos a kambia, nos a switch pasobra nos a haya Sede Aruba a duna nos un sosten finansiero pa bai traha riba e sesenta plusnan. I awor nos a kuminsá ku proyekto unda nos a forma tres grupo, nos a forma Actualmente nan ta Flor de Aloe, Honey Bees y Happy Hearts. E tres gruponan a wordo forma, unda nan ta dos bes pa siman den nan bario, nan ta haya les di actividad fisica, parti social y diferente lectura, salida, etc. Dus e tur e tres gruponan ey a cuminsa chikito cu dies, diescinco hende. Actualmente e gruponan ey tin mas cu 50, nan tin wachtlijst. Nan tin wachtlijst. Si, nan tin wachtlijst. E tin cu keda responsabel. Correcto. Despues di tres gruponan ey a wordo forma cuatro grupo mas. A wordo forma e grupo Corazon Yong, Bubali, etcetera. Dus grupo di Lili. Dus nos a forma cuatro grupo mas erbey. Tur e gruponan ey tambe tin un cantidad grandi. di esei. Eso e cuña mi ora sede Aruba tambe wak nos cu nos ta haciendo diferente actividadnan pa grandi a duna nos otro proyecto cu ta e proyecto cu a termina e luna aki ta e proyecto hunto grandi grandi hunto unda nos a gana un grote appel. Esey tabata e broche di oro. Si, esey esey ta e tabata ta cu nos a pone mas aanbod pa e grandinan. E proyecto a duna su frutanan I nos por weta ku yamel atras ku e proyektonan Hòfi den Bario, Kanto di Alegria, Amistat, digital, siña hende e grandinan kon pa atendé esei e parti ei. Ta a bin diferente proyekto kon e parti di e soledat tambe, esei e Appeltje van Oranje a gana. Dus kon yamel nos ta weta ku nos a bin diferente, nos a kambia nos konsepto tambe Ku a bira solamente aktividat físiko, a bira active aging. Dus e parti, e konsepto di active aging. Active aging ta kompletamente un holistic approach, no solamente aktividat físiko, parti mental, spiritual, etcetera. I tambe e partisipashon di e grandinan. Dus bo bo e grandinan mester nan mester pone nan bos òf loke nan kier, nan deseo. Hopi biaha nos no ta wòrdu skuchá, nos grandi no ta wòrdu skuchá, pasobra no tin nos infrastruktura, nos kareteranan no ta trahando pa pa hende por move i foral pa hende grandinan. Nos tin diferente kosnan, tin diferente challenge ainda ku nos mester, ku yam'el nos mester atendé ainda. Ainda. Nos a spera, no, i i tambe nos ta tin un kanamentu den naturalesa ku nos tambe a desaroyá. E weganan di Nacional Jannie Brokken 60 plus cu a cuminsa 15 aña pasa tambe cu dos deporte, awo ki ta nuebe deporte. Dus nos ta weten cu nos a nos a crece enormemente y nos a nos a haci diferente cursonan, nos a leid op hende pa traha cu grandinan y awo ki nos ta weitando e frutanan cu cu e ta. Muy pronto, dia 11 di februari, 15 aña, kico ta e plan pa celebra esaki? Pasobra tres lustro ta ta cu celebra, verdad? Si, no, jammer cu nos no tin e fondo gran, nos tin un fondo, cu yama pero nos Nos a pensa si, nos ta bai dia 10 di februari, nos tin un misa na katedral. Na, na, gradeci Señor, claro. Si, nos ta bai gradeci, pasobra nos a, wak, nos grandinan, ora nos a bira grandi, 60, yu hende a siña nos kon pa bira grandi. Di berdad, mi ta kere, bo ta, bo ta pasando den e etapa tambe, ku yam'el ku yu hende a siña bo kon pa bira grandi. Absolutamente. I tin, i Mi ta kere k'esei ta un un parti tambe ku nos a traha hopi hopi riba djele, pasobra nos a weita ku diferente instancianan, diferente hotelnan, diferente kompanianan ku ta buska nos aktualmente pa nos bai papia di kon kon pa kon pa kon pa bira grandi òf kon pa baha ku penshun. Dus kon ku bahamente ku penshun no ta ke men pa bai kas deskansá. E bahamente di penshun ta pa keda aktivo Kada aktivo den sosiedat, aktividat físiko i koñemele bo tin bo tempu liber pa hasi loke bo kier i provechá di hasi. Aruba ta asina dushi, lugar pa kana, bo tin lamá, bo tin bo por tin aktualmente tin 30 grupo sosial den nos komunidat. Esei tambe nos ta ondersteun. Bo forma parti òf forma un grupo di bo mes. Forma bo dus di bo famia, gruponan di trabou ku a bai ku vakanshon dies, diesinku hende, ba forma e grupo. I ora bo ta weta asina ki, por ehèmpel, e grupo mas grandi ku ta YMCA Golden Golden Girls a wòrdu lantá mas ku 55 aña atras. Bo ta weta ku e ora e gruponan di amistat, di konosí a forma gruponan i asina ki poko poko nos ta weta ku e tin nesesidat. Ku nan ta hasi esaki ta pasobra nan ta sinti falta. Nan ta sinti falta, si. Mi ke hasi algu pero kiko? Te ora pone e prome piedra abo, no? Dus move i hasi algu. Pasobra nos tin 23.000 hende grandi, adulto mayor. 23.000? Aha, ongeveer 23.000, pero nan ta tur 23.000 ta aktivo. Bo tin kisas 5.000, 6.000 aktivo. Dus e ora bo ta sinti ku ei ta falta Si, loke ta falta, loke ta pasa kisas awor ki generashon ku ta bin awor ki 60 aña ta hopi aktivo. Nos nos ta repará ku ta hopi aktivo. Pero e esunnan ku 70, 80 bo tin ku pone aktividat na pa nan tambe. Bo tin, no, nos a siña, no? E tempo ku nos a kuminsá tabata 55 aña, hopi tur hende ta aktivo, pero ku yam'el ora bo yega 70, 80 aña, tin bien e gebrekennan. Ku yam'el ku hende ku no tabata, bo no tabata aktivo den bo bo hubentut, bo no bo no a kome bon, bo no bo no kome balansá, bo no hasi kosnan. Anto kon bo ta bai kambia e patronchi e awor ku bo ta mas grandi? Tur e malesnan, e malesnan ta bin, 70, 80 aña, pero esei no ke men ku bo no por keda aktivo. Bo por keda aktivo, bo por hasi algu. Entonces esei, esei nos ta trahando awor aki tambe. Nos a bin ku un programa yama Fisio Fit den Bario, aña pasá. Aktualmente nos ta den nuebe bario. Nos tin ongeveer 300 hende grandi ta bai den e den e e sentronan di bario, pero nos a nos a adaptá, nos a bisa e hendenan aktivo, 60 plus, por bin, e hende ku ta ménos aktivo, e hende ku ta mester un ayuda spesial, ku ta riba rolater, foral hendenan ku a kabi di operá òf kualkier ku nan nan a wòrdu atendí nuebe òf 12 biaha, pero despues nan tin ayuda mas. I awor nos ta nos ta duna nan e ayudo ku nesesario ku nan mester. Fantástiko esaki ta bo sa Rudy, mas i mas den e programa aki nos ta haña hopi di nos guestnan ku ta bin konta nos e storianan bunita aki i di kual sigur nos kier yuda. Resientemente ta tin kaminata tambe pa esnan ku tin un kana riba ku rolater, duna nan un oportunidat pa move, anto esei ta importante. Hopi importante ke kosnan ku boso ta hasiendo i i manera ku bo bisa ta abo tin ku hasié. Nos tin naturalesa, nos tin tur kos pa nos hasi uso di dje i tòg nos ta warda ki dia tin algu pa nos hasi. Korekto. I ora ku bin algu nos ta pensa, ai no, awe no, nos ta bai mañan. Ki dia ta yega? Korekto. Mi ta kere ku nos mester pensa ku nos por bai un tempu mas largu, no pasobra nos a bira grandi ku e bida a kaba. E bida ami a kuminsá ku sesenta aña, tempu ku diesnuebe aña pasá ku mi a baha penshon mi a bisa boso mi ta vital ainda, mi ta Esei a pone e idea a pone e idea atras kuminsá ku Fundashon Movimento Ta Bida. Pasobra ku mi ki mi ta bai hasi na kas? Ki mi ta bai hasi kas? Nada. Despues ku mi hasi nada ta achteruit gaan, bo ta bai atras. Bo ta bo ta keda na kas, bo ta bai hasi nada, bo ta bai bira fasioso i mas atras bo ta bai mentalmente, físikamente, etcetera, bo ta bai atras. Ora bo keda aktivo den sosia sosialmente aktivo, físikamente, manera ami ta kana tur dia, esei ta mi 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 ta kana tur dia tur tur dia i Mi ta aktivamente den fundashon, mi ta sosialmente ku e gruponan, papiando ku e grupo, kiko ayuda boso mester. E gruponan mester bisa mi kiko nan ta deseá, kiko nan nan kier pa wòrdu organisá pa nan. Esei nos kier, nos kier mas informashonnan. Nos awor aki nos tin un enkuesta, nos ta puntrando e grandinan kiko nan nan deseonan ta. I nos ta weita, nos ta weita, weita, ya kaba nos por weita kaba bo sa den ki direkshon nos mester bai. Si. Hopi bon. Rudy, bo sa ku nos mainta semper ta habri pa bo, bo organisashon semper nos ta kinan pa nos por kompartí e bunita informashon aki. Nos ke yama bo hopi hopi danki pa ta un rato ku nos i dia djesun òf dia dies nos ta bai topa na misa. Si, na misa. Kua misa esei ta bai ta? Na San Francisco. Na misa San Francisco na playa. No danki paco cu Tele Aruba semper tabata coopera for di comienzo unda nos a promove e dia mundial di actividad fisico cu tabata seis di april. Semper Tele Aruba tabata, abo tabata un persona cu a promove esun prome. Exactamente, si tabata con dje cinco aña pasa. Hopi bon. Danki no. Danki, masha danki. Nos ta bay den un break y nos ta back cu e siguiente invitado. Whiskey's World! Yes, let's explore it! Wow, it's made with real salmon! Look what I found! Party mix cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love! Mmm, definitely coming back tomorrow. Friskies, always more to explore. Den nomber di Seter NV, Ban Serio, Triple A, Elite, Chill y Stichting Musica ta presenta Djasabra ocho di februari Aruba, Kaiso en Soca Monarch binti binti sinku. Trinta kantika, djeskuater banda, Soca Trip e cocktail drink di Carnaval 71. Ticket ta available riba pay.away y tambe na porta. Tambe nos tin e pakete di pay per view pa bo no perde e ambiente y chill na cas cu bo friends and family. Djasabra ocho di februari Stichting Musica ta presenta e festival di mas grandi di Aruba su Carnaval, Aruba Kaiso en Soca Monarch binti binti sinku den Aruba Carnival Village. May the best one win! Den pasado hopi ciudadano di Aruba a ricibi un condecoracion real pa nan contribucion meritorio den comunidad. E tradicion aki ta un parti importante di e celebracion di Dia di Rey. Bo a yega di ricibi un condecoracion real den pasado? Bo ta un invitado special na nos Oranje Viering binti binti sinku. Registra of haña mas informacion via email of bishita e Facebook pagina Gouverneur van Aruba. Nos ta warda bo. Y nos ta back pa nos continua cu e programa. Nos tin dos otro invitado, dos cara conoci cerca nos tambe den nos mainta, pasobra semper nan tin cos bunita pa comparti cu nos. Nos tin One Happy Island, Aruba Lions, Asina nos ta bisa e korekto, no? Nomber largo. Bon siman pa bosonan. Carla Martinez ta hunto ku nos, un dama, nos ta menshoná dama ku tur honor. I tambe nos tin Junior Arends. Kon ta, ruman? Kos ta bon? Bon danki. Un placer di un biaha mas di nos ta den bo programa. Si boso ta akinan, pasobra tin cos na cachete. Asina mes. Asina mes. Carla, contami. Ata nos kinan un felis mainta. Masha danki Robe pa e invitacion. Nos ta hopi contento pasobra awor kinan nos ta bay papia un tiki di loke cu tin den planesnan cu Aruba One Happy Island Lions Club ta bay bin cune y esey ta bay ta nos fun walk, fun run walk cu ta bay tuma luga dia 29 di maart. Dus mi ta kere ta importante pa pueblo di Aruba keda move. Move, o nos a cay papia esey un rato pasa y. Dus ta hopi importante esey y nos ta bay ta cuminsando seis ora y media di mainta cu ta bay ta super dushi pasobra ta fresco y mi ta kere no na e parti caminda nos a cuminsa ta bay ta cerca dus di nos beautiful beaches, nos lamannan bunita cu ta na Costa Linda Hotel, sigui full e strip enanan cinco kilometer bin bek. Dus mi ta kere un djis aki fellow Chuni lo bai papia un tiki mas, elabora un tiki mas tambe, despues mi ta bolbe bin bek cu mas cos como premionan pa e dia ey. Eso si, bo na gana pa Junior, Junior tin No, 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 no te biahe, ok, no mi para. Junior, bon bini den programa. Junior, kico ta kico p'esaki? Con nos tin cuminsa inscribi? Kico bo sta ferwagt? Wel, corectamente, si, mane nos presidente a menciona, nos ta bay tin, esaki ta bira nos segundo edicion. Si, mi ta corda aña pasa. Aña pasa, cuando nos a gradici bosonan, e ta ta hopi exitoso, prome biaha e ta ta hopi reto, pero nos a logr'e, nos ta contento pa cu e confiansa cu a ser deposita den nos organisacion y tur esnan cu a participa a keda hopi hopi contento. Esey a motiva nos tambe pa abre nos Pa e biaha aki, 2025, nos ta organis'é mihó i ta mas grandi. Pa lokual mi por informá ta kon pa inskribí. Bale ta hopi fásil pa inskribí. Tin dos forma pa inskribí, òf asta por bisa tres forma. Aki bo ta mira, mi ta kere bo pas'é tambe riba riba e screen. Esaki ta nos poster. Anto e tin un QR code. Bo ta bon scan'e, manera bo scan'e, si e ta riba pantaya bo, bo ta scan'e, anto ora bo ta e ta puntra bo tur informacion, bo ta pone bo nomber, bo telefon, bo adres, bo email y tambe bo ta pone e size di bo t-shirt. Bo ta pone e size di bo t-shirt y tambe bo ta primi un Bo ta primi bo ta haya informacion tambe di pago, bo ta haci bo transfer y enan bo ta cla. Nos ta ricibi esaki. Esey si e sistema no ta haci pa bo? No, bo ta E primi. pago. No, no, no. E ta yuda bo yega hopi cerca. Ta yuda bo hopi cerca. Abo tin cu finalise un forma di bisa. Anto e ora nos ta haya informacion ey, anto e ora dia 22 di maart nos lo entrega e t, of miho bisa e pakete. E pakete unda bo ta haya bo bo t-shirt, bo ta haya algun regalitos mas pa asina bo ta bon prepara pa e Fun Run Walk. Sa bo tecnologia ta haci cos asina facil awendia, ta djis cu bo telefon, scanner, bo ta wak un caminda djis scanner y ya caba bo ta drenta den tur e informacion pa bo registra. Kement excuse no tin. Exactamente, y na varios establecimiento ya caba tin e poster y dado caso Si bo ke haci via cas tambe ta bon, bo ta bon bay riba nos Facebook page di Aruba One Happy Island Lions Club, tambe bo ta haya e QR code y bo ta scan of bo ta acerca un di nos miembronan. Anto bo tin chance di cumpra un di e ticketnan aki cu ta mesun cos, bo ta cumpra bo ticket, bo ta yenele tambe y asina tambe bo ta cla pa dia 22 bo busca bo materialnan y dia 29 bo participa. E idea di e Fun Run Walk aki ta pa nos concientisa nos comunidad grandi y chikito pa ta den moveshon pa hiba un bida saludabel y banda esaki tambe ta pa nos por uni, uni grandi, chikito, no tin ningun, mi ta bisa, si mi a usa e palabra ku bo excusa pa no participa, bo por participa di tur forma, bo por participa ku bo yu, si bo un baby den stroller, bo por participa ku Muchanan, tieners, hende grandi, famia, mama, tata, coleganan, amigonan. Tambe si bo tin un of otro limitacion tambe bo participa, sea ta den rolstoel. Tur e punto ta pa nos por hunto, nos ta hunto un rato y pasa un rato agradabel. Y e ta ora mainta, e tempo ta bay ta fresco, dushi Ke men nos ta invitá un i tur pa partisipá. E ta solamente 20 dòler, 35 florin, kual e ta inkluí, laga Carla wan yuda mi kinanan, e bunita t-shirt aki. Bo ta mira e t-shirt, bo ta mira e logo di nos Fun Run Walk, ke men hopi bunita, ke men bo ta haya e t-shirt aki, bo ta haya, mi a bisa bo ta haya un pakete. Anto esei mi trae komo sorpresa, bo ta yega haya bo pakete. I bo ta partisipá di nos Sa kiko ta nice si biaha atari bo ta sali kana asina kento bo ta topa otro hendenan tambe bistí ku e nan shirt. Exacto. Bo ta bisa e ta keda meskos ku tin otro organisashonnan tin e nan shirt komo rekuerdo ku bo ta keda kuné i e ta hopi nice. E ta hopi nice anto bo ta sinti bo hey bo tambe, hey bo tambe, e hopi nice ku a partisipá den esaki. Korekto. I na final bo ta haya bo ta haya bo medaya di partisipashon i un par di hopi nice di aña pasá tabata E cantidad di premionan. Cantidad di premio cu bo pa. Y nos papia di premio, nos ta bay bek pa e presidente. Exactamente. Si. Masha danki. Si, corectamente. Mi tin cu bisa cu aña pasa tambe nos a experiencia con e famianan cu a bini, nan a dicidi di bin cu mas cos di nan mes pa nan por a keda henter un dia na lama. Dus nan a disfruta di lama, dus masha dushi mes. Y parti di premio, aña pasa tambe mi tin cu notifica cu nos ta tin hopi hende a keda despues di e canamento pasobra e ambiente tabata dushi. Nos ta tin un DJ cu tabata anima masha dushi mes y e participantenan no kier a bay. Ora bo hopi biaha bo ta bisa asina ke ok no mi ta kansa mi ta bai kasa no nan a keda i e premionan ku ta tin ta ta sublime den nos ta tin weekend stay nos ta tini tambe dinner for two nos ta tin ban bisa e massage pedicure nos por menshona e aña aki no ta bai ta algo diferente pero nos ta bai bin ku un par di sorpresa mas. Hopi bon. E premionan no ta mester ta e motivacion pa bo lanta bai. No, pero e ta dushi si. Allemal cu bo contribui na bosonan y e placa ta bai bek den nos comunidad anyway. Dus pero bo haci algo pa bo mes y have fun. Exactamente. Corecto. Hopi great. Esey ta e meta tras di esaki. Y nos como organisacion ta hopi contento cu nos ta haya e bon reaccion di comunidad. Pasobra danki na comunidad nos por sigui haci nos trabou di servicio pa por sirbi esnan den mas necesidad. Tambe nos tin nos leon, nos leon Brully, cu ta un leon masha grandi di tres, cuater meter. Ken bo bin bo ta saca bo potret cune, e ta algo hopi hopi grandi. E famianan a encanta esaki. Esaki ta ta nice. Aña pasá, mi ta kòrda famia Tio Hut, un persona, un pareha grandi, tabata presente, señor den rolstoel i e kasá, nan a partisipá, e tabata hopi hopi nice. Si tabata tin muchanan, muchanan di skol, e klupnan deportivo, tur ke men, i tambe nos a hasi un apelashon na nos komersiantenan, nos ta aserkando nan, nan por adoptá, nan por sponsor, ban bisa bo ke sponsor binti mucha, Bo ta sponsor pa bisa un team di futbol, bo ta sponsor un team di beisbol. Si, na skol esei a tuma lugar aña pasá kual a resultá hopi hopi nice. Tremendo. Ta pone mas mucha na e movishon na kaminda. I e ta hopi nice pa partisipá. Hopi hopi grei One Happy Island Lions Club of Aruba? Exacto. Korektamente. Ta siña si. Just pensa riba One Happy Island. Unda nos bai, komo organisashon internashonal nos ta biaha hopi pa partisipá na diferente konvenshonnan. Anto Ora nos bisa One Happy Island, mesora nos sa cu nos ta di Aruba. Si. Eso, la isla feliz. Exactamente. Tremendo. Hey guys, hopi hopi great. No lubida bo por bay riba nan Facebook, bo por busca e nomber, bo ta haya e QR code, bo ta registra di bia riba e Facebook tambe, tin un link pa hiba bo. Excuse no tin, just join. Si nan por wak tambe riba pantaya abou tin manera ocho Global causesnan cu nos ta practicamente riba nan, no sa si Fellow Johnny lo por notifica nan, pero den nan bo tin tambe diabetes, child cancer, hunger relief, bo tin, si, tur e ocho ne ta importantisimo, no, dus nos tin cu bisa, nos tin tambe e parti di, e parti di hunger cu tur cada cuartal nos ta percura di por lo menos cinco shen hende na Aruba por haña algo di come. Manera nos ta yama e tayo riba mesa, ta un di nos metanan tambe cu nos ta haci cada cuartal. Dus tur esaki ta importante, dus cu si pueblo di Aruba por yuda Contribui cu esaki, anto asina eur nos tambe por sigui contribui cu pueblo. Exactamente, ta hopi di nos tin mester esaki. Ey, hopi hopi danki. Danki. Anything, nos ta kinan, laga nos sa, dal nos un call, Wito, nos t'ey pa Y Ivanche tambe, ora bo caba kinan bo ta bay riba bo calender, bo ta anote di biaha, pasobra nos ta warda bo dia 29 pa bo tambe participa. 29 di maart. Dia 29 di maart. Escribí e berdad. Escribí di biaha pa nos join him ainda. Seis ora y mei lanta tempran y di nan capuchon di la man ora. Exacto. Esey ta free. Esey ta free. Esey ta free. Nos ta bai pa Balans di Bida hunto cu Mitzi Willems. Listo nos ta bek cu nos siguiente invitado. Bon bini un biaha mas na nos segmento Balans di Bida. Awe nos ta bay traha e secuencia di locual ta e otro ultimo dos programanan. Den e proceso di bo exercisenan cu bo ta haci den e pa 2025 ta hopi importante pa bo skibi algo positivo di bo. Bijvoorbeeld, bo por hus'é dilanti spil. Si bo kier, bo ta pone un blachi blanco y bo ta cuminsa skibi tur e cosnan positivo, por ta bo ta importante, por ta bo ta sinti bo mes cu bo ta kere den bo mes, cosnan cu realmente bo mester, cu bo merece cosnan bon. E exercise aki por yuda train bo mente pa busca e placernan di actividadnan cu abo kier simplemente den dia dia. Tambe e ta Bo ta lanta mainta, bo ta buska esaki, e plasernan. Kua nan ta? Pensa, Saki mi ta deseá, saki mi kier. Anto tur esaki bo ta skibiel ku e partinan bon ku bo tin. Mi ta importante, mi ta kere den mi mes, mi meresé kosnan bon. Kiko mi meresé nan? Entonces mi meresé saki, mi meresé un por ta un trabou nobo, mi meresé. Kiko ta e kosnan ku bo ta konsiderá bo mes ku bo meresé? Miéntras bo ta hasiendo esaki, bo ta Pensa, op, dus logicamente hopi optimista pa locual bo ta pensando na e momento cu bo mester di esaki. Bo mente ta custuma y ta keda ripiti di locual bo kier. Nos ta sigui. Despues cu bo ta bezig ta wak dilanti spiel, corda bon, bo ta menciona, bo ta wak bo mes, bo ta declara locual abo kier na e momento ey. Dus, bo ta bezig ta wak bo mes den spiel y ta importante. Mi ta kere den mi mes i mi meresé kosnan bon. Mi meresé un trabou nobo, mi meresé un outo nobo, mi meresé amistatnan nobo. Tur lokual bo meresé, pidié i bo ta bai hañ'é. Ora bo deklará, bo ta pidiéle i bo ta hañ'éle. Un biaha mas danki na nos segmento Balans di Bida. Danki Mitzi pa e informacion. Nos ta bay continua cu nos invitadonan awe. Nos tin un gran conoci, un cara conoci den ultimo dianan aki nos ta en hopi di dje. Un produccion cu tin na e momento aki na Telearuba tambe bo ta mira informacion di over di Calypso. Su existencia, dicon, pakico, con bin. Y awe nos tin e homber mes sinta bani nos cu a studia tur esakinan pa conta nos un tiki mas y e ta bay haci su di nuebe, no? Sí, esaki ta e di nuebe edicion di Calypso Heritage Week. Tremendo, tremendo, tremendo. Si el a yega na di nuebe pasobra tin material pa conta y tin Interes pa hende bai wak i skucha. Ai, siguramente ku si. Si. Kiko nos ta spera riba e e edishon e biaha? No, wèl, e aña aki nos ta bai focus riba e tema Calypso and Theater. Dus e ora nos ta wak enkele kon Calypso komo komo arte, arte di pueblo, arte di komunidat, kon esaki ta konektá na e aspekto di teatro. Anto tur aña pa pa nuebe aña konsekutivo Nos a hasi e community talk aki, e Calypso Heritage Week aki, eigenlijk ku e meta pa trese un aspekto di konosementu, dus bisa edukashon tokante e tema di Calypso, ku ta un tema naturalmente ku ta hopi popular, e Calypso, e soca, ku tin eigenlijk na nos hopi aña na nos isla kaba i ta un di e formanan mas popular di bisa di musika den Karibe. I e ta un ritmo kontagioso, pero tin un historia hopi largo. Anto lokual ku nos a haña hopi importante ta pa pa enfoká riba e aspekto di edukashon, pero nos ta kombiná esaki ku entretenimento tambe ku muzik etcetera. Dus tur aña nos a skohe un diferente tópiko. Nos a yega di papia di di idioma, nos a nos a invitá diferente invitado spesialisá, eksperto riba e tereno aki pa kompartí riba e tópiko aki. Banda di esei nos a papia over di e Juve Morning òf e Calypso komo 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 arte di pueblo, diferente aspekto kon bo ta komponé esaki, kon bo ta hinka esaki den otro. Anto e aña aki ta tokante teatro. Anto p'esei tambe nos tin un invitado tambe, un kolega di mi ku yama Dylan Krozendijk, ku ta no ta un deskonosí tampoko, ku ta den un mundo di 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 drama, di arte. Anto e ta un dosente di drama. Bo sa, mi ta hendenan kisas ku ta skuchao dje so, Calypso, arte, teatro. Ok, wel, eigenlijk mi no por... Raising questions marks. Yeah, so mi no por, mi no por bai, mi no por splika tur kos, pasobra e mi ta, mi ta give away tur kos in principe, pero e lokual ku por ta wak, ok, kalke forma di ekspreshon, kalke forma di, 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 mi a bisa, ekspreshon kultural, Tin bo tin elementonan teatral den esaki. Anto naturalmente calypso, pa esnan cu no sa, calypso ta un di e genrenan mas bieu pa misa den e di e region anglo caribense, dus pa misa e cariben e Caribe Ingles. Anto mas ku shen aña bieu. Anto esaki a kuminsá eigenlijk riba e plantashonnan unda eigenlijk e katibonan no ta no ta tin un manera pa nan ekspresá nan mes. Meskos ku tambú i otro formanan di muzik ku ta bin di e kultura ei. Awor nan a buska maneranan hopi klandestino, interesante, dor di usa dòbel nifikashon etsetera pa por a ekspresá nan mes. Sea Critica pero tambe pa pa pasa bon tambe. Dus no solamente critic pero tambe pa pasa bon y pa conta storia. Awor esey eigenlijk en principe ta e e base di teatro. Bo tin un stage, nan ta asumi nombernan, bo ta practicamente bo ta un mighty, un lord, un lady, un queen. Dus bo ta bo ta asumiendo un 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 ban bisa un bo ta manera un actor of un actriz. Bo tin un, bo ta asumí un ròl. Un ròl, Anto den, den e teatro ei bo ta presentá eigenlijk, anto asta tin e kòstümnan, tin un stage, tur e elementonan. Bo por bisa kinan ku hopi di esnan ku ta subi kanta no ta maginá ku nan ta den un teatro. No. Òf nan no ta pens'é asina. Por ta nan no ta pens'é asina, pero esei ta lokual ku ta pasando. E ta. Mi ta kere ku e pregunta aki lo bai fit nèt bon den e kombersashon aki e momento. Aiki a disidí mirando Ku partisipashon di kantantenan pa kanta kalipso a bira asina poko, e organisashon a disidí, bo sa kiko? Laga nos ponele riba un base so, anto pa wak e interes kon e ta bai krese einan e momento ei. Pero hopi hende ku di nos ku ta lanta bo ta tende, hey, e mester ta parti di karnaval, kual den mi konsepto no. Pero bo por korigí mi si ta korekto si òf no. Nan ta ta algo ku mi por sak'é pone apart, tòg? Wel, esei Pakiko ta no? Dus mi ke Mi no lo mi ta bai kere ku muchu abo den lo ta dje. persona eksakto pa konta nos esaki. No, mi ta kere e Nos ta por e sa ta e ta depende di kon bo ta wak e. Riba su mes e no ta mará na un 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 seizoen, etcetera. Pero den nos tradishon bo tin aspektonan, dus e muzik, kalke muzik por wòrdu toká i presentá kalke momento di aña. Pero tin sierto konan ku ta tradishon, anto ora hende ta kustumá ku algu ta forma parti di, hey, bo sa e seizoen aki ta esaki ta loke ku mi ta tende, esaki ta e tópikonan ku ta ta wòrdu tresí padilanti, esaki ta e konan bo a bisa e aña aki tin hopi material pa lokual ta politik. Bo sa tin hopi I den material Calypso hopi biaha pa bo ta por tende e palabra carnaval mes. Bo ta tende solamente e Sí. topiconan. Sí, dus maar en principe e no ta mará na un seizoen, dus e por wòrdu toká, dus bo tin festivalnan ku ku di Calypso por ehèmpel ku ta pafó di e e seizoen di di carnaval òf ma misa pero e ora ta mas den un un kuadro mas kultural, ma misa un festival di di ma misa un kanto pa himno di bandera por ehèmpel e ta bira manera e ta bai tin un tent mas mas kultural anto Bo por trese kualke tópiko padilanti, dus e no ta mará na esei. Pero, ya, bo mes sa, nos ta, nos ta hende di kustumber, nos ta hende di, di, di tradishon. Anto, ya, ku tradishon hopi bia bo mester ta hopi voorzichtig, pasobra, ya, hende tòg tin, bo mester bo ta, bo ta mará na memoria. Dus tradishon ku memoria ta hopi konektá na otro. Dus, bo ta kòrda ki ora tal i tal kalipsonia na kanta e kantika ei òf e tema ei. Anto esei ta mará na un seizoen bijvoorbeeld di karnaval. Dus hopi bia ora bo touch esei, e ta e ta touch tòg wèl bo bo ya bo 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 ya bo identidat òf e manera kon abo ta bo ta wak mundu òf kon bo ta eksperensiá mundu. Eksaktamente. Dus nos ta invitá ki dia esaki ta bai ta, kon nos ta bai partisipá den e proyekto? No, e ta asina ku si nos tin ful un siman di diferente aktividat. Ya, nos ta kuminsá awe nochi ku un workshop mas pa un grupo será huntu ku meneer Dylan ku ta bai siña un tiki over di e misa e abilidatnan di presentashon, kon bo ta presentá, kiko tur kiko e do's en don'ts ta di ora bo ta riba stage etcetera, kon pa artikulá, kiko ta importante pa ora bo ta presentá un obra di un forma efektivo. Esei ta pa un grupo pa misa ku ta pa misa un grupo mas será, pero pa públiko pues ta djaweps awo na Skol di Arte na San Nicolas ku ta kuminsá na shet or. Mi mes ta bai duna un charla tokante Calypso en Theater. Anto banda di esei nos tin meneer Dylan Krozendijk tambe ku ta bai informá òf duna duna un charla tambe tokante e aspekto di presentashon. I den e di dos mitá di e di e anochi nos ta bai tin un diferente presentashon di Calypsos. Calypso huntu ku e banda The Boys Dem bou di liderazgo di Robert Phillips. Meskos ku aña pasá i añanan anterior nos ta bai tin diferente Calypsonians ku ta bin. Anto enkele hendenan ku normalmente por ta no ta ni asina konosí riba e stage prinsipal, pero ta bai partisipá. I nan ta bai inkorporá aspektonan teatral den nan presentashon. Pues nos ta invitá públiko presente, henter komunidat di Aruba, e ta totalmente grátis, anto esaki tambe ta ta entre otro ku sosten di Unoca, nos ta gradisí Unoca tambe pa atrobe duna nos sosten pa ku e proyekto aki. E ta kompletamente grátis, e ta pa komunidat, e ta un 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 edukashon i entretenimento, pero ban bisa pa públiko, pa komunidat. I mi ta kere tin hopi kos ku nos por kompartí, hopi kos ku nos por siña tambe di otro. Anto si nos konviví, nos bini huntu, mi ta kere ta sa e kos ta asina bo ta wak, anto bo ta sinti tòg un un bepaalde balor pa lokual ku bo tin. Tin bia bo ta nos ta nos ta bibando asina Den e mundo aki aki ku ta bai asina lihe, anto nos no ta realisá kuantu kon riko nos kultura ta, nos propio kreashonnan, anto ta hopi importante tambe pa por kompartí Boso esaki. tin oportunidat di dokumentá esaki tambe pa nos por sigui wak òf nos no logra awendia medionan sosial ta asina importante den nos bida ku nos por djis klik, bo sa laga mi skucha un Sí, bia mas. esaki tambe ta wòrdu dokumentá, anto esaki lo wòrdu pone disponibel riba e retnan a misa di media sosial. Hopi bon, hopi bon. No lubida, esaki mi ta pidi Master un bia mas pa pone poster aki, pa un bia mas nos por wak i haña tur informashon. Yuda ku esaki nos por kambia mirel aki, e Calypso Theater, dia seis di februari na Skol di Arte na San Nicolas. Kaminda bo ta invitá pa bin un rato skucha. Bin, kon ta bisa, yena bo mes ku konosementu rònt di un tema asina importante den nos kultura. Yes. Alright, masha danki pa e oportunidad, anto mi ta spera di wak e publico presente. Mi ta net un tiki minuut pa mi por haci esaki pa bo, puntrando bo e interes cu bo tin pa haci esaki. Wow, esei ta un bon pregunta. No, mi ta Save the bezig, best for mi last. ta, si, mi ta bezig basta aña cu esaki. Fe chikito caba mi no sa, mi no ta un musico, pero fe chikito semper mi a haña e calypso cu e cultura hopi interesante. Anto mi ta hopi interesá den e letranan. E letranan ora mi ta skucha dus e calypsoniasnan mi ta warda, mi ta skucha, anto tur hende ta nan ta nan ta pa e e e e e ambiente esun kuma mi bisa e e e e asina roadmarch ku nos ta yam'é òf e soka. Pero ami ta hopi interesá den e calypso. Anto e calypso ku ta konta un storia, anto hopi di e calypsonan mi ta ta memorisá. Anto ya, ora mi bai studia, m'a studia geschiedenis y despues a specialisa den antropologia cultural. Anto mi ta tin oportunidad e ora ei pa mi pa mi por a haci mi PhD riba e topico aki. Dus e ora ei m'a dedica basta aña, si, anto pero mi gusta, e ta e ta echt algo cu mi ta gusta, anto mi ta mi ta gusta e proceso di e creacion, con hende ta bini hunto, anto Si bo wak e bon, e ta un kultura, e ta un arte eigenlijk di komunidat. E no ta, e no ta di, pa misa, bo por hink'é den un konservatorium, Dat kan allemaal, anto bo por wak kiko kosnan bunita nan por hasi kuné, pero e ta bin di e grassroots, e ta bin di di e komunidat. E ta e ta un kultura eigenlijk ku a wòrdu tresí dor di di migrante ku eigenlijk tabata traha den e industria petrolero. Anto eigenlijk ku e barinan, ku e steelpan, ku tur e kultura, anto kiko ta bunita pa wak ku el a wòrdu brasá pa e pa pa henter Aruba ku e letterlijk esaki ta e soundtrack, e base di e anto ta trese hende huntu. I mi tin ku añadí na esaki danki na hendenan manera bo ku ta tene el bibo pa nos por siña di dje i sa mas di dje i haña mas interes i apresi'é un tiki mas. Hopi great. Gregory, hopi hopi danki, sukses, mi ta kasi sigur ku lo mi ta sintá ta wak bo. Ok, masha danki pa e oportunidat, anto Rey ta spera tur hende por ta presente. Danki. Tremendo. Nos ta bai den un pausa kortiko i nos ta bin ku mucho mas pa bo den nos mainta. Djis aki rato. Download Aruba Health App pa mi tin control riba mi salud. Haci mi bida mas facil awo oh oh cu Aruba Health App. Afspraak digital eh via app cu mi dokter di cas. Eh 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 download e app pa mi salud. Haya conseho di biaha di mi sintoma via e app. Aruba Health App, mi salud den mi man tur dia. Aruba Health App, mas control y goza mi bida. Aruba Health App. Un miho cuido, un miho salud. Mi salud den mi man. Aruba Health App. Ta bira bunita. Bon dia mai, kon bai? Bon dia mi yu, kon bai? Bon, bon di kon mai so ta ku e baby kiden? Si, mi so ta kuné kiden, anto kiko? No, afo, nos a bin pa spuit, nos ta kla pa spuit paden, anto manera mi a bisa mai kaba, baby i hende grandi mester keda pafó sigur dos ora na momento di spuit. Ki bo ke men? Mi ta bieu anto? No, mi bisa seis ora so, ke awor mai mester keda por lo menos dos ora pafó. Bin si ka mai. Mai, mai, mai por kuné asi? Ai si, mi por kuné. Ku bo mes mi tata por kuné tempu di chikito. Ok mai, trabou ta kla, pero kòrda ku ta aki dos ora mai nan por bai paden bèk, no promé. Ok, masha bon. Awe ta baby ta haya sunchi. Hola, yo soy Alejandra Forero y quiero extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes para que siempre estén en sintonía de nuestro noticiero en español Primera Plana con Alejandra Forero a través de Telearuba para que estén contextualizados con todas las noticias locales, internacionales, sucesos, noticias virales y muchísimo más. Recuerden nuestros horarios todos los días de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde con nuestro nuevo horario. El siguiente día tendremos la repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Así que bien conectados con Primera Plana con Alejandra Foré. Y nos ta back pa nos continua cu mucho mas artista. Nos a sali for di musica, nos a drenta den un otro mundo, un otro tipo di arte cu ta pintamento. Y p'esey nos tin e gran pintor hunto cu mi, Steve! Con ta Steve? Steve Francis ta seca nos. Steve, muy pronto, kende siman ki mes, na Biblioteca Nacional, na Playa, ta bai tin un bunita exposicion di bunita artenan cu e caballero aki ta haci. Steve su amor ta pa arte. Kico e ta, e ta hinca den su mente, e ta lanta haci algo cune. Anto, hendenan asina nos tin cu sigui Apreciá nan pasobra en principio nos tur tin arte den nos mes, pero hopi biaha nos mes no ta sali dilanti i buska pa sa kiko nos por hasi ku loke nos ta sinti. Djis kuminsá! Ta asina? Kuminsá hasi algu. Bunita. Ivancho, danki pa e espasio. Ami mes a kuminsá ku sinku aña. Magina bo. Sí, sinku aña. Mi tata ku mi mama, nos mayornan, nos biba na Madrid, na Spaña. Anto mi tata hiba mi un museum ku ta Escorial. Mi ta kere ku Madrid ta wak e tur e obra di artenan grandi. Mi di, wow, e kos aki ta increibel. E ta bini di bo, di bo mayornan mes? 100%. Hopi biaha nos ta sigui e pasonan, loke bo mayornan. 100%, si. Mi mama ta artista. Dus e ta pinta, declama, e ta bon den traha cuentanan, usa historia. Dus eigenlijk tambe e ecosistema na cas lo ta yuda cu asina cu hoy en dia mi tambe ta pintor. Dus mi mama ta artista tambe, dus ami a ya sigui su pasonan mas o menos. Sigui e paso di pintamento. Correcto, dus fe chikito nos ta pinta na cas, musica, historia, dus tin tur cos na bo disposicion. Pa asina por hasi arte. Hopi nice mes bo ta hasi esaki, pero tòg ta poko resien ami a diskubrí ku bo ta hasi esei dor di bin den programa, pasobra en prinsipio mi no a topa bo den mi, ya, mi trabou ta den media, ya kaba kuarenta i, mi no lubida e konta, 46 mi ta kere ta hasi e aña aki, hasiendo den media. 46 aña? Aha, pero masha poko mi a topa ku bo nòmber den e mundu di arte. Ba tene un tiki reservá pa bo pa sali òf dikon di repente awo bo ta boom, ey. Mi ta kere tin un tempu pa tur kos den bida. Mi ta kere ora bo ta trahando, anto bo tin bo yunan, dus bo bo enfoke eigenlijk ta riba famia, bo tin bai skol, keseinan. Dus bo arte ta keda einan, pero e no ta bira, e no por blui. Pasobra un tin tempo y tur bo placa ta por rica den e famia, esei ta normal, right? Ja. Dus ongeveer un dies shete aña pasá, dies sinku mas o menos, mi a tuma desishon. Desishon ta mi ke hasi kosnan ku ami ke hasi, right? Anto ta bai bek na mi mi arte di pintamento y tambe traha ku klei, dus ku mi a siña fe chikitu. Eigenlijk kontinua, mi no stop nunka. Te ora despues di shete aña pasá, di sinku aña mas o menos, mi a kuminsá bin poko poko. Pero e ultimo dies aña mi a bai mas diep den e arte di pintamento. Un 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 punto ku hopi tin hopi talento na Aruba. Tin hopi tipo di talento ku kada un ta desaroya algo, pero un kaminda nan ta pega ta e parti finansiero. Kon abo a hasi esaki pa bo krea bo fondonan pa bo pa bo hasi loke bo ta hasiendo? Sí, mi ta kere ta e esei ta pregunta hopi importante. Tin tres kos ku un artista mester tin, tres kos. Un ta arte, sa pinta. Di dos ta bo kara, ok, i di tres ta mi location, ku ken mi ta asosia mi mes. Hopi importante. I si un artista pinta so, ban pone algo, no? Aruba su artista tin hopi bon artista, hopi bon, great, pero mi ta kere ku nos falta mentorship di parti business, e business side of art. Esei falta na Aruba. Anto no tin hopi hende ku por duna mentorship den e área ei. I tur ta keda huntu komo artista, djis a pintor pinta huntu, pero e por tin ku komersialisá bo arte. Anto einan nos ta tekort aki na Aruba. Amo a studia marketing, dus mi ta sa for di e mundu di business. Dus bo ta haña sierto, komo splika? Abilidadnan, right? Kon ta pone un produkto den man di otro hende. Unda bo mester ta pa bo por pone bo arte, bo bende. I plus pa nan paga bo e prijs ku e arte bal. Anto kiko mas den ultimo añanan mi ta, mi hobby ta bai museums. Mi bai hopi museum, mi bai hopi lugarnan arkeologiko. Mi sa. I di kada un, i di kada un bo ta siña algo kon nan hacia i nan a pone i nan. Sí, i bai lezen cerca nan. Exacto. Sí, bo tin echt sali for Aruba un rato, anto ya, e ta un inversion, right? E ta un inversion hopi grandi. I nan no sigue atrobe. E ta hopi grandi. Dos semana pasá nos tabata na Barcelona. Imagina bo. Mi a keda tres semana na Barcelona ku Hulanda. Dus bo ta bai museum, bo ta bai hopi lugarnan, bo ta papia ku otro artistanan, galeria. Dus bo ta haña mas idea kon nan ta hasié, kon ta komersialisá e arte. Promé ku nos sigui den tur e parti aki, laga nos touch e tema tòg importante pakiko bo ta akinan. Oh, si. Pasobra si no nos ta papia di esei anto loke bo Bo ta bai tin un arte den un eksibishon, kiko nos ta spera di esaki? Kiko nos lo wak? Ok, ami ta gusta arte i historia. Dos kos ku ta bai huntu, right? Dus ami ta pinta Aruba di antes. I mi ta pinta Aruba di 3000 aña pasá. Dus tempu di e kanoanan, indiannan ku na ku na komuniká pasobra den tera firme bo tin islanan, right? Dus mi ta pinta e kiko lo por a pasa. Esaki ta riba un vision of bo ta mira potretnan? Ok, no. E ta ongeveer un binti aña pasá, mi a studia na Israel. Mi a studia pictograf paleo-hebreo. Echt e e e historia di e arameonan bieu. Dus mi tin e e les ei, right? Dus bo ta komprondé eigenlijk e hieroglifenan, e pictografnan di e mundu ayabandanan. Pero na final di dia, mundu henter tin algu similar. Kabes na kinana òf na kualke parti ta keda kabes. Man ta man, brasa ta brasa. Dus hende ta pensa similar. Dus tin hopi kosnan ku ta kòm for bèk. Dus bai bèk, bin bèk na Aruba, e indjan di Aruba tin algun kos a pinta ku ta similar ku esun di Fransha, esun di Spaña, esun di Middle East, esun di Far East mesun kos. E tin hopi kos similaridat tòg den dje. I kon nan a hañ'é pa nan por a pint'é asina? Wak, e ta, si wak bon, laat mi splika esaki bon. Hopi bia e antropólogo ta check e cave arts, right? Asina. Pero ken a pinta nan? Ta un artista pint'é. Anto un artista komprondé un artista. Un komunikador ta komprondé un komunikador, right? Dus e último añanan nan a inkorporá den parti di antropologia, nan a inkorporá otro disiplinanan ku ta artistanan, pintornan, di zonido, anto nan a haña un gama mas habrí di tur kos a pasa den mundu di kiko wòrdu skibí di arte di 6000 aña pasá. Ja. Esei. E hopi interesante, ke men esaki lo por bai exhibí den den Biblioteca Nacional. Pa kuantu tempo e? E ta keda dos siman. Pa dos siman. Dos siman. Dus e ta pintor, mi mes ta pintor i mi gusta eskultura. Ta durante mi bida bai hopi lèsnan di di eskultura ke sea. Anto mi tin algu importante i interesante. Mi ta bin ku un par tambe, mi sa si kamera por, pero mi tin tambe eskultura Kon indjanan a pasa informashon di un parti pa otro. Exacto. Esaki mes ta un un escultura ku bamos bisa e dao ku ta e opzichter, opperhoofd di e indjanan a haña un yu, anto e mes no tabata na Aruba, anto na e ta na tera firme ku ta den casa Venezuela, right? Dus nan manda esaki p'e pa bis'é ku la haña un yu hòmber. Bo sa awor bo kabi tene den mi man pero mi no por mi no por ni saca afó cu e informacion cu tin aki riba nan pinta ta un mensahe cu bo manda pa otro hende cu ricibiel y por descifra y comprende kico bo bisa akinan. Correcto. Interesante. Si. Anto loke mas e mas interesante pa nos no perde e tempo aki ora cu mi topa un amigo Ku tin e mesun nòmber ku mi, nos ta yam'é Tokayo. Tokayo. Sí, esaki, esaki ta un trademark, no, no trademark, entre ami ku mi amigo Ivan Cuandes. Ki ora ku nos topa otro, ey Tokayo. Pero m'a vrag mi mes af hopi biaha, ora tin damanan ku tin mesun nòmber, kiko bo ta bisa, Tokaya? Esei no ta korekto. Kiko ta e nòmber korekto i bo a us'é den bo arte awor? Sí, e ta bini di un palabra indjan ku ta kinani. Kinani ta dos hende muher ku tin mesun nòmber. Anto komo artista ya bo ta Justin Tiki, no? Bo a pone un kaso tras. Dus mi a ripará ku si mi lesa kinanik di dilanti patras i patras dilanti ta mesun kos. Dus dus e nòmber di e siguiente eksposishon ku ta djeps awor ta kuminsá ta Kinanik. Kinanik. Kinanik, si. Hopi interesante. Hey, hopi nice. Wel Steve, bo mester sa, bo tin hopi storia pa konta, mi tin gana di mi ta papia ku Xiomara tambe, pa nos invitá bo. Sigur, sigur. Pa nos por, pasobra e ta interesante. E ta interesante ku nos por Comunica esaki y no simplemente pa conta storia pero kisas el por bira un luz pa nos otro artistanan tambe. No simplemente keda cu e arte ey, busca hendenan. Manera bo di anda, busca contacto. Y bo no sa nunca kico tin pa bo, pa bo sali dilanti y haci cosnan bunita pa bo mes y expone bo talento cu bo tin. Hopi danki pa comparti cu nos. Danki Ivan. Nos ta invita tur hende, no lubida e ta cuminsa. E ta djaweps awor di seis or pa ocho or y mei ta e apertura y djabierna pa dos siman te dia 21 di februari ta pa publico. Pa publico. Dus shete pa 21 di februari na Biblioteca Nacional na Playa. Na Playa nos por wak e bunita obra aki. Tremendo. Danki Steve, un placer pa bo ta akinan hunto cu nos pa nos por haña bunita informacion manera awe. Nos a bai den pausa, nos tin nos siguiente guest na caminda. Djis aki. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá. Pero tin biaha nos por sinti soledat i no ta fásil pa sosialisá. Pero awor semper lo tin un persona ku t'ei pa bo. Yama un bintisinko, telefon pa adulto mayor i laga nos ta un orea pa skucha bo. Yama un bintisinko ku pregunta manera, Unda tin aktividat pa adulto mayor? Kon mi por kombatí insolashon? Òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un bintisinko, telefon pa adulto mayor. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit and Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Ok, nos ta back den e ultimo parti. Keto bai, esaki ta Nos Mainta. Contento di tin bo hunto cu nos y nos ta bai un otro edicion hunto cu Minouche Lopez cu ta akinan especialmente dunando nos e damanan y tambe naturalmente e caballeronan cu tambe tin cu forma parti pa yuda. No ta berdad Minouche? Bon dia. Si, asina mes. No nos pasobra caballero no ta cos pa nos. Well, si bo ta bay haya un baby, e ta algo di boso tur dos. Exactamente. Dus un tata semper ta involucra den esaki. Importante pa bo sa y kico pa por yuda. Corecto. Hopi bon. Awe mi kier a papia tocante locual cu Lactera ta bay ofrece. Tin dos cos. Uno ta cu nos ta bay cuminsa cu un like, share and tag campaña. Anto esey nos ta bay haci pasobra cu no tur mama of personanan cu ta na estado sa ainda cu tin un praktijk na unda cu bo por haya guia, dus via consultanan. Anto e ora nos a pensa ban haci un campaña. Anto e bonita ta cu mi a cuminsa algo full nobo na Aruba cu ta un dos liña di pomp na unda cu nos ta purba ofrece algo cu ta pagabel pero mas importante ainda algo cu ta funciona. I kere mi, mi ta wak tur pòmp di mundu ta pasa forbei pasobra tur hende ta gusta kumpra na Amazon. Huntu ku e pòmpnan ku mi ta bende, nos tin tambe tur e partsnan. Anto wera kua markanan mi tin, un ta Horgen, anto e otro ta Juha. Anto p'esei Lactera ta hopi orguyoso pasobra ku mi a pone e dos pòmpnan dilanti riba mesa, esunnan ku nos ta bai regalá. Nos ta bai hasi stilo di rifa i un mama por haya un dubbele horgenpomp, e LOD, anto un otro mama por gana un Juha Gen un of dos. Komo profeshonal den esaki, bo kabi menshoná bo ta mira hopi hende ta bai riba Amazon, kisas nan ta hañ'el pa e preis, nan ta wak, nan ta buska informashon, e preis nan ta affordable ku nan ta bisa bo sa esaki mi por afford. Pero kisas tin detayenan ku nan no ta tene kuenta kuné. Korekto, asina mes. Anto mi ta kere akinan lo ta hopi bon ku nos haña un bon splikashon di esaki. Korekto. Di promé mi ta ofresé konsulta di pòmp tambe pasobra ku e no ta just kumpra un pòmp. Bo mester wak pakiko bo mester un pòmp. Si bo ta un stay at home mom bo por bai ku un pòmp mas fásil, mas ekonómiko. Pero si bo ta traha, ku mayoria mamanan ta traha, ta importante ku bo tin un pòmp ku tin un vacuum pisá i na unda ku bo tin e size korekto. Paso. Tur nipple di hende muhé ta di diferente size. Anto eseinan por test tambe si ka mi pa nos wak kon nos por hasiele. Dus esei ta algo ku mi ta bisa e no ta just kumpra. I mi ta haya mamanan ku ta kumpra i e tabata barata i e ta funshoná, pero mayoria di nan ora ku mi ta midi nan, mi tin un aparato ku bo por midi e strength, bo ta wak ku nan ta pòmp bai òf i nan ta frustra pasobra nan no ta haya e lechi ku nan kier. Anto p'esei e ta hopi importante tambe, p'esei mi tin e kampaña awor aki di like, share and tag, pero anto dia 21 di februari nos ta bai saka e ganador, pero algo otro ku Lactera ta bin kuné ta no solamente bo mester sa kua pòmp, e no ta just breastfeeding, pone yu na pecho i let's go, lastimamente e ta un proseso natural, pero e no ta automaticamente ke ta bay bon. Dus awor aki Lactera a bin cu un otro item nobo cu nos ta yama bira miembro di e famia di Lactera. Anto kiko esey ta encera? Mi intencion ta pa tur mama cu ta na estado, pa nan tur por haya e basico solido pa nan sa ora cu e baby nace mi sa ki pa haci. Anto con nos ta bay haci esey? Nan por cumpra un pakete, e ta costa 175 florin, pero meti un buki traha, skibi 41 pagina full na papiamento, dus bon ta scapa, bo ta haya tur informacion y riba dje Bo ta haya un les en persona na mi cas, na unda cu mi ta bay mas diep y mas practico. Anto, apesar di esey, mi tin dos grupo di WhatsApp, un di lechi pecho y un di tur cos cu no ta lechi pecho, pasobra nan ta papia hopi. Anto, e asina ey mi por guia nan cu tips tur dia y si nan tin un pregunta, bo tin 350 mama cu ta bisa, bo sa, mas lechi, bo sa, ami ta ta purba esey of esey of mi no yuda mi ke tal. Esey ta hopi bon di di bon di tecnologia hoy-en-dia cu bo por trece un un comunidad hunto y tur ta den e mesun. Boto. Corecto. Ja, Y y asina y mes. un ta yuda otro. Corecto, pasobra cu berdad, tin mamanan cu e ta bay smooth, tin mamanan cu mester un tiki ayudo, anto djenan e ta bay smooth, pero mi por garantisa, inclui mi mes, Tur mama ku ta duna pecho, sea ta pa un siman, sea e ta pa un par di aña, tur mama ta haya nan mes enfrontá ku sierto retonan. Anto e challengenan ei ami por yuda na unda ku e no ta bai bon. Por ehèmpel, mucha ta haya djente, un mucha ta disidí di stòp di duna pecho, un mama ta haya un plug duct, e por haya un mastitis, e por haya un absès asta, e por haya asina, anto esun mas famoso, mi no tin lechi. Tur esei nos ta wak unda e ta bai fout den e trayekto i kon nos por mehorá. Anto dus pa e mamanan ku ta haya ful e pakete di e famia di Lactera ku tin e base, ora ku nan haya nan mes ku difikultat, e liña ta kòrtiku. Minush, mi mester un konsulta. Anto e ora nos ta plane in, nos ta wak kiko ta bai fout, kiko por mehorá i kon, anto dje nan nos ta guia nan pa nan por sigui bèk. I Minush tin hopi bon resultado ku esaki tambe despues ku. Yes. Mi tin mamanan i mi ta very proud di nan, pasobra e mas fásil ta ora ku tur hende rònt di bo, pakiko bo ke duna pecho? E tin fórmula, bo ta frustra, bo ta yora, bo ta kansá, sigui, e tin doló, doló i tete, einan e dicho a bin, no? No tin un doló pió ora ku bo pechonan ta habrí. Dus mi ta bisa semper esun despues di parto ta esei. Pero nan ta sigui i mi tin mamanan ku mi mes ta pensa wow tantu dolor. Anto despues par e luna nan ta nan yu na pecho aunke ku nan no a pensa ku nunka e yu ta logra. Hopi bon. Well Minouche, bo mester sa Informacion ta hopi manera semper, pero Minouche ta biniendo basta regular pa asina aki nos por sigui tuna informacion, pasobra ta importante e detaye aki. Nos kier a gradeci bo. Ok, mi mag di bisa unda nan por haya mi? Ok, Facebook, Instagram, Lactera, Borstvoeding en Ergotherapie by Minouche Lopez, of nan por yama mi na 5949 6, 7, 8. I ku mil amor mi ta yuda nan. I sigur sigur den e siguiente programanan Minouche lo ta akinan atrobe pa tiki tiki den tur kaminda nos por asina aki duna e informashon. I awe mi tin honor di sera e programa hunto ku bo. Dus hunto nos ta bai zwaai tur hende, Alright. Desea tur kos Esei ta un bon, nobo pa mi. un bon siman. Cuida curpa, Ciao. esaki ta tur pa awe. Nos ta invita bo pa join nos den nos siguiente programa Djarason Awo ta na caminda y disfruta di e dushi djaluna aki. Tur cos bon. Hopi break.